Dafydd Sigur Geirson. Mae yna le allan ar y dde gyda Fal Geirson. Codi'r bel yn uchan, cael ei bennu nôl fewn i'r canol. Mae dal yno, mae Ingason mynd am yr ergyd. A Crystal Mawn i Ingason methu taro'r targed. Ffodus fyna, under the pwysau'n dod, wedyn yr ergyd yn mynd dros y traws. Ond oedd hwnna'n cyfle dda fyna. Colwell yn aros am y bel. A Savage yn aros amdani, tu allan i'r cwrt. Mae Hammond yno hefyd yn ailgylchu'r bel. Ail groesiad i fewn gan Davies, a Low! Joe Low! Yn agor sgorio i Gymru. Mae'n licio sgorio i'r tîm dan un ar 20 yma. I bedwaredd capau ei drydedd gol i Cymru dan un ar 20 fe sgoriodd yma. Mae'n gêm gyfeillgar yn Liechtenstein nôl mis Medi ac yn gwneud eto mewn gêm gystadleuol. Wel, o'n i'n gweld hwnna wrth i'r croesiad na ddod mewn, o'n i'n gweld Low ar y postyn pella yna, a wedi dim ond yn mynd i fod un chwaraewr oedd yn mynd i enll y bel yna. Peniad arbennig mewn i gornel y rhwyd. Cyfle eto. Wel, maen nhw'n gallu senhwyro. Maen nhw'n cael y gorau o'r gêm nawr. Maen nhw wedi cael un gol, maen nhw moyn mwy. A Colwell methu taro targed y tro yna. Ni'r cyfle eto fyna nawr. I gweld y 5 munud diwetha nawr, Cymru'n dod mewn i'r gêm. Fi'n siŵr bydd Matthew Jones wedi pwysleisio pwysigrwydd canolbwyntio hyd at y funud ola. Mae angen canolbwyntio nawr. Gwlad yr ia. Wedi rhwydo. Mae yna gwestiwn os oes yna lawio, a mae'r penderfyniad yn dod hefyd. A mae yna gerdyn melyn am wneud. Wel, Gwlad yr ia methu credu'r peth. Ingason yn protestio. Ben yn ei ddwylo. Pan gwelais i fe gynta, o'n i'n meddwl oedd e'n lawio. O'n i'n gweld nawr y croesiad yn dod i fewn. Aml dda. Clir. Penderfyniad cywir. Penderfyniad dda. Stevens yn codi'n dda, mae Thomas tu ôl i'r amddiffyn. Gan oedi gyda'r ergyd ac yn rhoi'r cyfle yna i hyn o'r Freyr Carlson. Litho fewn. Pell letrodd oedd Beach, a wedyn Josh Thomas syth mewn. Jyst yn cymryd bach gomor amser, oedi tyma bach cyn i cael ei ergyd y bant a'r amddiffynwr yn dod nôl a rhoi bloc mewn. Savage yn gadael y bel i Baker. Mae yna flick. Ond Stevens sydd yno yn y gornel yn roedd i'n oben y canol. Mae Savage yno. A mae Cymru yn rhwydo. Thomas oedd ar peniad. Ond mae'r galwad wedi dod bod ni'n gic rydd. Thomas yn dringo dros yr amddiffynwr. Baker yn ddoi gorff yn dda fyna. Thomas yn rasio i giro Benedictson fyna. Mae wedi llithro fewn. Benedictson ar lawr. Rhedeg draw mae chwaraewyr Gwlad yr ia. Thomas a'i ddwylo lan. Mae Bandich a'i law yn ei boced. Cedyn coch. Coch i Josh Thomas. Yn llithro fewn gyda Benedictson. Sicr o'n i'n meddwl oedd e'n mynd am y bel yn amlwg, ond falle gyda car llithrig roedd yn rhy ffyrnig yn mynd mewn, a wedd y bel gyda'r golgeidwad. Gewn ni weld nawr, mae yn braidd yn peryglus. Sigur Paulson. Al i fynd ma, Sigur Paulson, Baldwrson. Ar ergyd. A bron a cael gol wych fyna. Wel, o'n i'n disgwyl y rwyd i symud fyna. Popeth i weld yn berffaith gan Gwlad yr ia, ond chwarae dda rhwng gweithio tu allan y cwrt, a wedyn chromannu'r bel, ond just tu allan y postyn yn ffodus i Gymru fyna. Sigur Paulson. Gudmundsson. Yn y canol, Juric ar peniad. Mae'n mynd yn syth at ddwylo diolchgar Beach. Pel i nôl. Cyforiad dda fyna, wedyn croesiad mewn i gwagle, chromannu ddi fewn.
just cael ei dal o dan y bêl fyna ar amddiffynwr a yn ffodus i Gymru. Oedd yr ymysodwr methu i cyfeirio'r pêl i ffwrdd o beach. Savage yn dod i gwrdd â Val Gerson. Cael y bas ma'n at Gwfmwnson. Sigur Paulson. Godi'r bêl tuag at y postyn. Bella, mae yna digonedd o le gyda Ingerson. Gormod o le dda fe fyna yn Cwt Cosby yn anffodus. Neb o'i gwmpas. Wedi sôn yn beth i canolbwyntio, pwy sy'n marcio pwy. Cyfathrebu, sicrhau bod rhywun yn dilyn y rhedwyr yma. Gobeithio hwnna diwedd ar y cyfleoedd nawr i Gwlad A.